Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwmao, tinini koktwmarok wngkha. Pristha purmukrokni jarni BJP vote rajniti erjak, Lok Sabha vote no bwskango tonwi abo tei waisa yakmari rwi rwui borokni bangrao no baja rwi rwkha BJP dol. Mondol somlini slai phano Pristha purmukrokni somlini belai doro hwnwi BJP dol no khula khula wnglaijak. Kwrak salo kaidokchi mondolini bising Pristha purmukrokno twi somlini wngkha Surjomoni Nogoro. O sommilono luajikha Surjomoni Nogor Mondol Hall o tei pandano twidulnai wngkha MLA Ramprasad Pal. O sommilono simi manjaknani bagwi kwtal Delhi ni Amtali o phaikha BJP haste probhari Sunil Deodhar. Bono karwibo manjakha montri Biplab Kumar Deb, akono khubui kubunrok. Pristha purmukrokni kuthumungo kok narwkthani BJP probhari Sunil Deodhar sakha. और मेरी दाहिनी तरफ बैठी हुई सारी कार्यकर्ता, विप्लव देव सरकार का काम, ये दोनों काम जनता तक लेकर जाना, ये आप सब लोगों का कर्तव्य है। आप सब लोग अपना कर्तव्य निभाने में नहीं चूकेंगे। और आने वाली लोकसभा चुनाव में त्रिपुरा की दो सीटें हम उन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को पद्म पुष्प देकर भेंट करेंगे, जिन्होंने हमें इस दुष्ट कम्युनिस्ट प्रशासन से मुक्ति दिलाई। उस नरेंद्र मोदी जी को हम त्रिपुरावासी बताएंगे, मोदी जी, आपने हमें उपहार दिया मुक्त करने का त्रिपुरा का, हमें उपहार दिया विप्लव दा, जिष्णु दा जैसे मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री का। हम आपके आभारी हैं। आप फिर एक बार प्रधानमंत्री बनिए, हम आपको त्रिपुरा से दो लोकसभा की सीटें देते हैं। और लोकसभा की सीटें कैसे? संपूर्ण बहुमत के साथ डिपॉजिट जब्त होना चाहिए सामने चोर और पापियों का। ये चोर और ठग जो है, एकत्र अलायंस भी करें, अरे, चाहे कितने भी लोग आकर सामने खड़े रहे, भारतीय जनता पार्टी के सिंह के सामने वो टक्कर नहीं दे पाएंगे। इस हिम्मत के साथ उतरिए। Mothano kwrak khainani bagwi tei phainai Lok Sabha chongmari o swkang dolni samung tangnairokno teisa kwsrang khainani bagwi tabuk joto bwkhaksteo no wngwi tongo BJP Pristha purmukrokni kuthumung panda. Pandano chengwi rwi o kok narwkthani montri Biplab Kumar Deb sakha. 37 লক্ষ ত্রিপুরাবাসীর কারণেই আজকে এইভাবে জমায়েত হয়েছে বন্ধু। তো ত্রিপুরা সরকার সেই দিশাতে কাজ করছে। আমার সরকারের উপর আপনারা বিশ্বাস রাখুন, আপনাদের সরকারের উপর আপনারা বিশ্বাস রাখুন। 3 বছরের মধ্যে রাজ্যকে মডেল স্টেট বানাবো, যেটা সুনীলজি যাওয়ার সময় বলেছেন যে সরকার প্রতি ঘরে রোজগার দেওয়ার যে ভিশন ডকুমেন্ট যে বলেছে, সেই দিশাতে করছে। ত্রিপুরাকে লজিস্টিক হাব বানাবে। সোনামুড়াতে 8 থেকে 9 মাসের মধ্যে জাহাজ চলে আসবে, ছোট জাহাজ। যখন জাহাজ চলে আসবে জলপথে, তো নর্থ ইস্টের দ্বার হয়ে যাবে ত্রিপুরা বন্ধু। ত্রিপুরাতে কেউ গরিব থাকতে পারবে না। রাবার ইন্ডাস্ট্রিতে, এগ্রিকালচারে, ইনফ্রাস্ট্রাকচারে, IT hub, cyber city, education hub, সব কিছু ত্রিপুরাতে 3 বছরের মধ্যে আপনারা পেয়ে যাবেন বন্ধু। এক আদর্শ রাজ্য পাবেন, মডেল স্টেট পাবেন। সরকার সেই দিশাতে কাজ করছে, আর আমার সম্পূর্ণ বিশ্বাস। Hani Bidhan Sabha chongmari o BJP je khe chenkha, phainai Lok Sabha chongmari o Pristha purmukrok jai khe samung tangya hwnkhe hasteo kwnwi Lok Sabha chongmari o kwnwi achukthai manani belai dai wngnai. Surjomoni Nogoro Pristha purmukrokni kuthumung pandao borok kuthummani akhinino bungkha. Bardhani Telangana, Rajasthan, Chhattisgarh, Madhya Pradesh tei Mizoram o kaiba hasteni Bidhan Sabha chongmani result ongkhorkha. Tabuk sak jora tei kaiba hasteni bere kaitham haste Congress dol vote kwplai wngwi tongo. Dolni obohai kwplai wngma bai tongthokjak Tripura Pradesh dolni adongrok. Juda juda hasteni bo vote ni result khwnaibo Congress dolni kwplai wngmani koktwma phaimani ulo Agartala Congress Bhavan ni bwskango Congress no yachaknairok kuthumwi bungkha. Congress bodolni borokrok Congress Bhavan ni bwskango baji per rwkha. Congress dol tei Nikhil Bharat Congress Committee ni achukphang Rahul Gandhi no yachagwi kwplaini khorang tisai tonglaikha. Pradesh Congress ni achukphang Birojit Sinha ni dolni haba nogo phaima bai dolni borokni bisingo tongthokma teibo bangkha. Birojit Sinha kokthumni bisingtwi sakha, o vote ni result ongkhorma bai yakmari nukha Modi ni muani paikha. Phainai salo Bharat o Congress phai tongo, borokrok Congress dolno hani phano nukna muchungjakha. BJP tei Modi hani borokrokni bagwi mungsa khailiya, haini bai borokno tabuk phanwi norkha hani lukurok. সবাই মিলে আরম্ভ করুন। Rahul Gandhi! Rahul Gandhi! Sonia Gandhi! Sonia! Rahul Gandhi আগে বাড়ো! মেরুতে শুরু করেছে, সেখানে যে প্রতীয়মান যে আমাদের রাহুল গান্ধীর নেতৃত্বে ভালো রেজাল্ট করেছে, মানুষের রায় কংগ্রেসের পক্ষে দিয়েছে, নরেন্দ্র ভাই মোদির প্রাইম মিনিস্টারের যে মিথ্যা প্রতিশ্রুতি, মানুষ তার যোগ্য জবাব দিয়েছে। পাঁচ রাজ্যে একটা জিনিস লক্ষ্য করেছি যে বিজেপি একটা রাজ্য সরকার করতে পারবে না, এটাই দেশবাসীর কাছে বিরাট লক্ষ্য। এবং নির্বাচনের প্রতিশ্রুতি, যে মিথ্যা প্রতিশ্রুতি, মানুষ তাদেরকে ছুঁড়ে ফেলে দিয়েছে। এবং আমরা দেখেছি যে আগামী লোকসভা নির্বাচনে কংগ্রেসের নেতৃত্বে, রাহুলজির নেতৃত্বে দেশে সরকার হবে। নরেন্দ্র ভাই মোদি, বিজেপি বিদায় ঘণ্টা বেজে উঠেছে এই পাঁচ রাজ্যের নির্বাচনে। আমরা পাঁচ রাজ্যের ভোটারদেরকে আমরা ত্রিপুরার প্রদেশ কংগ্রেসের তরফ থেকে অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ আমরা জানাচ্ছি। এবং ত্রিপুরার মানুষ রাজনীতি সচেতন রয়েছেন, ত্রিপুরার মানুষও সেটা সামিল হবে দেশ, সেই পাঁচ রাজ্যের মানুষের সঙ্গে। Bharat hani kaibai hasteo Bidhan Sabha chongmani result no twiwi hasteni Congress, BJP, CPIM dol ni adongrok tamo saka naidi khwnadi chini Srangchati Kokborok koktwma channel bai malai kok samani bisingtwi. নির্বাচনের ফলাফল বেরোতে শুরু করেছে, সেখানে যে প্রতীয়মান যে আমাদের রাহুল গান্ধীর নেতৃত্বে ভালো রেজাল্ট করেছে, মানুষের রায় কংগ্রেসের পক্ষে দিয়েছে, নরেন্দ্র ভাই মোদির প্রাইম মিনিস্টারের যে মিথ্যা প্রতিশ্রুতি, মানুষ তার যোগ্য জবাব দিয়েছে। পাঁচ রাজ্যে একটা জিনিস লক্ষ্য করেছি যে বিজেপি একটা রাজ্য সরকার করতে পারবে না, এটাই দেশবাসীর কাছে বিরাট প্রাপ্য। এবং নির্বাচনের প্রতিশ্রুতি, যে মিথ্যা প্রতিশ্রুতি, মানুষ তাদেরকে ছুঁড়ে ফেলে দিয়েছে। এবং আমরা দেখেছি যে আগামী লোকসভা নির্বাচনে কংগ্রেসের নেতৃত্বে, রাহুলজির নেতৃত্বে দেশে সরকার হবে। নরেন্দ্র ভাই মোদি, বিজেপি বিদায় ঘণ্টা বেজে উঠেছে এই পাঁচ রাজ্যের নির্বাচন। আমরা পাঁচ রাজ্যের ভোটারদেরকে আমরা ত্রিপুরার প্রদেশ কংগ্রেসের তরফ থেকে অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ আমরা জানাচ্ছি। এবং ত্রিপুরার মানুষ রাজনীতি সচেতন রয়েছেন, ত্রিপুরার মানুষও সেটা সামিল হবে দেশ, সেই পাঁচ রাজ্যের মানুষের সঙ্গে। ইলেকশন যে হয়ে গেছে, এই ইলেকশনকে আমি সেমিফাইনাল মানি না। কেন এই ইলেকশন সবাই আপনারা মোমবাতি পেয়েছেন তো? নির্বাচন করার জন্য ইলেকশন হয়েছে। এখানে যাদেরকে প্রধানমন্ত্রীর কথা এই ইলেকশনে ছিল না। লোকসভা ইলেকশনের মধ্যে প্রধানমন্ত্রী কে হবে, স্থির সরকার কে দিবে, উন্নয়ন কে করবে দেশের জন্য, দেশকে সুরক্ষিত কে রাখবে, সেজন্য ইলেকশন হবে। রাজস্থান, মধ্যপ্রদেশ, ছত্তিশগড়, সব জায়গায় সবকে সব সাংসদ বিজেপির আসবে, এটা আমার কথা। ধন্যবাদ। পাঁচ রাজ্যের ফলাফল তো এখনো বের হয়নি, প্রবণতা শুধু দেখা যাচ্ছে। সামগ্রিক প্রবণতা হচ্ছে বিজেপির বিরুদ্ধে মানুষ যেখানে যাকে পাচ্ছেন তাকেই ভোট দিচ্ছেন। এইরকম একটা অবস্থা, এটা কিছুটা অনুমান করা গিয়েছিল। বিশেষ করে মোদী সরকারের এবং বিজেপি শাসিত রাজ্য সরকারগুলোর যে সাম্প্রদায়িক রাজনীতি এবং জনস্বার্থ বিরোধী, বিশেষ করে কৃষক, শ্রমিক, বেকার, তাদের বিরোধী যেসব নীতি ওরা গ্রহণ করেছে, তাতে মানুষের মধ্যে ক্ষোভ, গণসংগ্রাম ইত্যাদি পরিলক্ষিত হয়েছিল। তার মোটামুটি কিছুটা প্রতিফলন ঘটছে বলে মনে হচ্ছে। phaimani yagulo Montri Okra Biplab Kumar Deb tei Rwng Montri Ratan Lal Nath ni khugo panda hondao khwnao Tripura hasteo quality education tubunani bagwi je mansak samung tangnai, phiya haphango phaimani tal char kakha tabuk jora tei Tiprasa kami amchaio rwng nokni rwng sorok halong bahai thang nainani jora kwrwi. Sadar Bazar bwkhaksini Chungpring Para JB rwng nokni rwng swrwng halok belai jai nangya kwlaijak. Rwng nokni khotol kaisao se remsani simi ren bajaro class wngo. Rwng nogo jotoi khoroknwi se phwrwngnai, aboni bere nwngjana twi kahambo kwrwi, mid day meal jora rwgwi manya. Rwng nogo thangna chwng lama hamya, lama babainwino bolong kuphungjak. Yang Agartala agulini rwng nok berai nai amjogwi quality education ni kok khorang tisai sawi no kul kwrwi hasteni rwng montri. Hasteni joto beremni rwng swrwngnairokno homan baksa phwrwngmung riya khe quality education hwnwi samani abo agulini rwng nogo porinairokni bagwi simi da saka rwng montri Ratan Lal Nath, abo bo simino sinai. এরপরে কারেন্টের কোনো সুবিধা নাই, আর furniture short. আমরা স্কুলে ছাত্র সংখ্যা 29 জন হলেও পাঁচটা ক্লাসে দুজন মাস্টার দিয়ে চালানোর কিছু অসুবিধা মনে করি। আমরা এই সাইড থেকে কুয়ার থেকে আনতে হয়, কাঁচা কুয়ার থেকে। এটা প্রায় একদম লোঙ্গার ভিতর থেকে আনা হইতেছে। কত কিলোমিটার হইতে পারে? তো 1 কিলোমিটার থেকে কিছু বেশি হইব, তবে আপটা উঠতে তো কষ্ট। Mid day meal কুয়ার জল থেকেই রান্না করা হচ্ছে। প্রেমপাড়া জেবি স্কুল। আপনার কয়টা রুম আছে স্কুলে? আমার রুম আছে তিনটা। তিনটা রুমের মধ্যে আমরা নিজেরাই পার্টিশন করে তিনটা রুম বানাইছি এমনি, কিন্তু সরকারভাবে দুইটা রুম স্কুল। আরেকটা আমরা সুবিধার্থে মাঝখানে একটা পার্টিশন দিয়ে তিনটা রুম বানিয়ে ক্লাস করতেছি। 5 পর্যন্ত ক্লাস হয় নাকি? কি অসুবিধা আছে আপনার এই রুমে তিনটা ক্লাস? অসুবিধা তো আমরা এক জায়গাতে তিনটা ক্লাস, আর এক জায়গাতে দুইটা ক্লাস, আর এইভাবেই চালাইতে হচ্ছে আর কি। Daily de class wng? Mai de macha? Machao. Daily de macha? Waya waya machaya na. Machaya. Ni machaya na. Chari na. Som, som lama ba. Waya waya. Hachwkno khatijak mankha khoroksa bisi 55 umorni borokni mang kwthwi. Amchaini bororok nugwi logi logino police no koktwma rohorma bai patima thaio thangwi soikha police. O patimano twi kwthwi nukhungni borokni khao swngmung achaikha. Kwrak salphungo amchaini bororok nugwi Bottola phari police no koktwma rohorkha. Police mang kwthwino siniwi patimano twi sakha Rakhal Das paithakno kotok soriwi thwikha hwnwi, phiya bahai khe sawi mankha abono twi police sakha. এখান থেকে খবর গেছে একটা লোক সুইসাইড করছে ফাঁসি দিয়া। তখন আমরা এখানে আইছি, এসে দেখলাম সে নাকি রাত্রিবেলা ডিউটি করছে। এখানে দেখলাম, তখন দেখছি যে এখানে রং করার লাগে কিছু বাঁশ বাঁধানো অবস্থায়, ওই বাঁশের মধ্যে রশি দিয়ে সে আত্মহত্যা করছে। মৃত ব্যক্তির নামটা? মৃত ব্যক্তির নাম হচ্ছে রাখাল পাল, বাবার নাম হচ্ছে আনন্দ মোহন পাল। বাড়িটা? বাড়ি হাপানিয়া। Rakhal Das ni nukhungni borok gosina soya kotok soroi thwikha hwnwi, belai nukhung kaham khe twi dului tongmani, haino bai kotok soroi thwinani kok ya. Tamungwi tei bahai khe thwikha nai amjokmani bisingtwi sawi mannai. Talhing talni chi salmario Kaitor Jisu Khristoni achaima salno lamsogwi Advance Christmas 2018 bisini bagwi palaijakha Takarjala amchaini Dukhiya Kokra kamio. O pandao naroi okra wngwi manjakha Bishop Anil Mor Philemon, MLA Birendra Kishore Debbarma, Vicar General Father Kishore John tei Reverend Father Sadan Debbarma akono khubui Jisu Khristoni kok pinai kubun adongrok. Pandao kok nara thani Bishop Anil Mor Philemon tei Vicar General Father Kishore John sakha. Chwng yapha khoroknai pal khe. Believers Church ni mwsamung chwng haino hai nairwknai. Boni bagwi yapha khoroknwi jotono. Chini chwrai bwsarokno chwng koyo. Kaitor bo chini bagwi, o hani bini snamjak borokni bagwi bo kotor kotor manwi bebakno magwnang rwkha. O hano chwngno magwnang rwkhe bubusla. Proshno khe abo se. Christmas ni salo joto borokni bagwi proshno kaisa phaijaknai, khwnajaknai, sai manjaknai kok khe omo se. Bini jotoni greatest gift, Ishwarni sorboshreshto dan rwjakmani bubo tamo? Takhurok bukhurok. Omo hai salo nokha bese 2000 swkango chwngno phiyokna bagwi rwjakmani Subrai Jisu Khristo bono sobse dan kotor o prithibini. Norok ki yapri khorokwi mano? Chwng hani bororok o kokno pokna kok kwrwi. Bo snamnai Kaitor chuknohao tongnai, hai phano nini ani bagwi bo borok wngwi phaikha. Abo bwswk kotorni kok. Jotono hambai. Ang tini oro phai sokphaimani belai kheno ani khatang khabai khubai tei nugui ho ho dodom. Belai kheno ani o sarik dupurni sarigo ang norokni thani hambai ma rwo. Tai ang ani chini o bishop bai ang malaina hwnwi thanai kisu din age o bo ang sujuk tongwi ba maliya program tongma ba. Jai hok, ang bishop bai kisa malai thangpaini hwnwi ang tini phaiya, ang malaikha, bishop bai kaham hamya salaikha, ebong jotono no tinini o sarikni o jora o joto phainai takhuk tei bukhuk no hambai ma yapharo, norok jotono ma chini o Christmas no twiwi mohai jora jora belai kheno tongthotok, norokno tini arono belai kheno ani hani tongthokmani hamjakmani yapharwi ni bishop ni bwskango ang norokno ang hambai ma rwo, aswk kok sawi no. परमेश्वर जगत को प्यार किया है, अपना सुंदर पुत्र यीशु मसीह को इस दुनिया में भेजा है। सारा मनुष्य को ये संदेश दिया है कि मैं आपको प्यार करने वाला परमेश्वर। आज का दुनिया में सबसे कम ये चीज पाया जाता है, प्यार। हर जगह में एक दूसरों को अलग तरीका से देखता है, शत्रु जैसा देखता है। प्यार परिवार में नहीं होता है, गांव में नहीं होता है, स्टेट में प्यार नहीं दिखता है, हर जगह में लड़ाई है, एक दूसरे को गिराने के लिए सोचता है। Pandao Kaitorno lobwi hukumuni rwchapmung samung bo wngkha tei kwrwi nok nukhungni borokno kwchangma molni ri kutung kombol bo bakjakha. Paithago pandao phainairok jotono pal khe rwchabwi mwsalaikha. Yaphang laina. Belai hambai. Agartala hatio tei juda juda phalnogo plastic bag samungo phnangmani mana khlaijak tongwibo samung phnangjagwi tongkho. O polythene bag no samungo ta phnangdi hwnwi haphang tei juda juda hodaro mothani bwkhaktwi sajak tongphano lukurokni bisingo sisamung kwrwikho. Kwraksal Agartala Bottola hatini polythene bag yakarwi kagoj bai swnamjak bag samungo phwnangnani bagwi kaisa panda khlaijakha. Aro phai manjakha BJP Pradesh tangphangjwk Protima Bhowmik tei Pollution Control Department ni tangphangrokno khobwi committee ni adongrok. O pandani bisingtwi hasteo joto beremni lukurokno polythene bag samungo ta phnangdi tei polythene bag samungo phnangkhe juda juda bemarrok manjago, haini bai kaisa Tripura jotoni kaham Tripura samna hwnkhe kwkhrang Tripura samnani nangsugo. Hatio baniya khainairokno tei sija rwmung khlaikhe painairok haino sijanai hwnwi sakha tangphangjwk Protima Bhowmik. বিভিন্ন জায়গাতে বুক ফেয়ার হয়েছে, সোনামুড়া বুক ফেয়ারে শুধু এসডিএম এর প্রশাসনের সহযোগিতায় গোটা বুক ফেয়ারে চানাচুর বিক্রি করা থেকে চপ যারা বিক্রি করে তাদেরকে আমরা এই ধরনের কাগজের ব্যাগ আমরা দিয়েছি প্রায় 90,000। তো সে জায়গায় প্রশাসন এবং যারা ক্রেতা বিক্রেতা সবাই সহযোগিতা করেছে। সবার মধ্যে একটা সচেতনতা যে আমার ভূমিকে, আমার দেশকে যদি আমরা রক্ষা করতে চাই, আমার রাজ্যকে যদি রক্ষা করতে চাই, তাহলে সেটা মাটিটাকে রক্ষা করতে হবে প্রথম। সেই রক্ষা করতে গেলে প্লাস্টিক বর্জন, বিশেষ করে প্লাস্টিকের যে কাপ থাকে সেগুলিকে বর্জন করে মাটির ভাঁড়ের যে কাপের প্রচলন, সেটাও আমরা করছি, সেই কাপটা। আর আজকে যারা আমরা বটতলা বাজারে রয়েছি, তাদেরকেও চিন্তা করার কোনো কারণ নেই। আমাদের একটু অ্যাডপ্ট করতে হবে, আমাদেরকে একটা পরিবর্তন করতে হবে নিজেদের মধ্যে, যে আমরা বেটার ত্রিপুরা এবং গ্রিন ত্রিপুরা, ক্লিন ত্রিপুরা আমরা চাই, পলিথিন মুক্ত ত্রিপুরা চাই। কারণ আগামী প্রজন্মকে যদি সঠিক রাস্তা, দিশা আমরা দেখাতে চাই, তাহলে আমাদেরকে পলিথিন নিয়ে আমরা সভ্য সমাজ যেটা আমরা অ্যাডপ্ট করেছি, সেটা সম্ভব না। আপনারা লক্ষ্য করবেন, আমি বটতলা বাজারে যদি আমরা একটা মেশিন রয়েছে, যেটার মধ্যে সমস্ত প্লাস্টিক ছাড়া মাছের বাজারের গার্বেজ থেকে শুরু করে সবজি বাজারের গার্বেজ, প্রত্যেকটা যদি আমরা একটা মেশিনের মধ্যে দিই, মেশিনটা কিন্তু সাউন্ডলেস। সেই মেশিন থেকে পুরোটা একটু ডাস্ট হয়ে, সেটার সঙ্গে রাবারের যে ডাস্ট থাকে সেটা, এবং অথবা কোনো সমিলের যে ডাস্ট থাকে, অল্প একটু দিয়ে যদি আমরা সেটা করি, এটা কম্পোস্ট সার সেটা। Plastic tei polythene bag yakarwi kwkhrang Tripura swnamnani lukurok thani kok kwcharjakha o pandao. Paithago hatini baniya khanairokni yago kagojni bag yapharwi rwkha Pradesh BJP tangphangno khobwi nograirok. Thangnai yakti haphangni jorao bo plastic bag tei polythene samungo ta phnangdi hwnwi sajakbo a jorao wngliya. Tabuk kwtal haphangni bwkhaktwi sajagwi lukurok bwswk jora tei polythene tei plastic bag samungo phnangna yakarno nukjaknai. Hayungni borok rwgwi manthai salno rwgwi joto ha bai baksa Tripura hastebo juda juda samung humungni bisingtwi o sal palaijakha. 1948 bisini tal hing 7 salmario Rashtra Songhoni bwkhaktwi hayungni borok rwk manthai kerong swnamjakha. Human Rights Organization ni bwkhaktwi kwrwi lamao tongnai chwrairokni simi chengwi bwrwichwrokni bisingo kwchangma molni ri kutung bakjakha. O bakmano twi Human Rights Organization ni samung tangnai adongrok sakha. আছে, চিকিৎসার অধিকার আছে, সব কিছুর অধিকার আছে। এবং এগুলি যখন কোনো সরকার, কোনো ব্যক্তিবিশেষ বা কারোর দ্বারা লঙ্ঘিত বা বঞ্চিত হয়ে থাকে মানুষের থেকে, তখন এটাকে বলি আমরা মানবাধিকার লঙ্ঘন হয়েছে। আমরা যখনই, সবারই অধিকার আছে বিশ্বে, সবাই সমান অধিকার নিয়ে বাঁচার। তো আজকে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে international human rights অর্গানাইজেশনের যে আমাদের ত্রিপুরা ইউনিট, যেটা সারা ভারতবর্ষে এই সংস্থা মানুষের অধিকার পাওয়ার জন্য, ন্যায্য অধিকারের জন্য লড়াই করে যাচ্ছে এবং মানুষের অধিকারে দেওয়ার জন্য সংগ্রাম করে যাচ্ছে। আমাদের ত্রিপুরা ইউনিট আজকে আমরা এই দিনটিকে বিশেষভাবে পালন করার জন্য আমরা রাস্তাতে বা রাস্তার ধারে যেসব গরিবরা আছেন, যারা শীতের দিন শুরু হয়ে গেছে, তারা বঞ্চিত, তারা বিভিন্ন রাস্তায় পড়ে থাকে, ওরা আমরা বিভিন্ন ওদেরকে সংগ্রহ, ওদেরকে আমরা Chini dotoni no khlai tei wngkha khoroksa tei khoroksani bagwi bwskango phainani tei obo hai khai khe bwskango phaimani bisingtwi kha thansa uansukmung phainai, hai khe se hayung borok rwk manthaini sal palaimani soi bwthai. Tripura hasteo police haphang samungno teibo kwrak khainani bagwi yago samung nakha Montri Okra Biplab Kumar Deb. O samungno tei kwrak sal 7 salmario Agartala Pragya Bhavan-o kaisa kuchuk beni koklamo achuk laikha. O koklam achuk laithanio phai manjakha Montri Okra Biplab Kumar Deb, Tripura Police dagiphang eba DG AK Shukla, IDG Rajiv Singh akono khobwi hasteni kubun police tangphangrok. Kokthumni bisingtwi sawi mankha kwtal haphang phaimani ulo chuak kasunani samung kaham bwthai mankha, phiya tabukni jorao juda juda thaio samung sitra tangnai themrak tongmung akhinino bangkha. Chuak phalmani samung kasuwi tei bahai khe mwthagwi mannai abono twi pandao doro rwui koklam salaikha. Tinini bagwi Kokborok koktwma aswkno, salbari wi nai tongdi Swrang Sati Kokborok koktwma.